азаватқа тұрғанды. Ұлы таула бояла қызыл қаңа, алан халқы бірден болып қоқанды. Күбеледа болған амордар қаңа, теңіз ұлы өзеліге жеткенді. Altın şaşlı kök közlüle kaydasız, kübeleni kılıçlanı cıltıratıp, alanlılı kazavatka çıkıgız. Biz barırbız özelleden tengizge, жолу бошту деп койса, от салырла тау башында туызға. Алан қаннан толған қадар жүрекле, қара қанлы қыбышыла тоқтағыз. Алан халқы бірден болып сүйелсе, Ortanı tengizleden emir biz. Ey Allah, kim bazınır bir bolsak, alan tüzge ulu köllü biz bolsak, karakanlı sarı vekle yeterle, canlığa çigincine biterle. Hey Allah, ant eteyik bir bolup, allıbız tüz artımızda tav bolsa, bir etekli iki töpe tav bolsa, alan tüzde kara kanlı ойларыбыз отларла жайлықлада, қыбышыла төшерле ауылықны, бізні қызла екі ешме атарла, ұшымларын жылтырата батырла. Көкімменде қысылғанды тойлада, ақ күлменде кейілгенде отауда, бал жағайы қалан қызға хей маржа, тоқтыйланы қазырла қыз алала. Хей алала қазаватқа тұрғыз, теңізліле өзенліге кірділе, бейік таула артымызда қалсынла, құлқарғанла сатласынла өзенні. Қара күйні жырламағыз таулада, атлы өтпес деп саулықта жашырдың. Қойлар сойылырлар қуанышта, ей алала сақ болығыз таулаға. Ей алала, келіп қалды қара күн, ой жарланам барамыз теңіз қапқа. Өре қожам бұқыладан толмасын, бірге бұшы алан күзде ұнмасын. Күнде батар, таңда атар өзенде, біз келер біз алан қарқы.
plața plagă, ce de leighe și zâlârdi o ană, ană la gă pașorul bol.